Orasyon para makabayad ning utang. Si mubagang napakinabangan itong pirak na sinublian ay tanungon niya na sasakitan na ibalik asin bayaran. Bayarin na, ngarik mayo ng problema. Ang may day mo, ta daw tabunggahon, kadakol masisiram na mga kakanon. Feeling blessed kung si imong apo doon, alagad sa utang, da ika makagirumdom. Bayarin na, ngarik mayo ng problema. Ay takno ta kanika nagsubli, mabuoto ng ugali, kaya nakakuan ning dali-dali. Ngunyan, dipisil na si pag-uli. Bayarin na, ngarik mayo ng problema. Kanika sinisingil, takno taanggot pa, daiman dudulagan, simbag mo baga, alagad si sinabi mong ralahos na, kadakol ng beses na tugang sa aga. Bayarin na, ngarik mayo ng problema. Kung nasasakitan, utang mabayaran, kaulayon ning tultol ang inutangan, da ipagputikan, da ipagtaguan, taan gabos na agi sa maray na urulay. Bayarin na, ngarik mayo ng problema. Pwedeng dikit-dikiton kung sa lagdo day kayanon, basta ipahiling ang sa imong intensyon, na ikaporsigidong utang tapuson. Bayarin na, ngarik mayo ng problema. Kung nabayaran, asin tapos na, sa kautangan, ika nakahangos na. Nung ka na utruhon, dai na magpurbar, kung dai man kaipuhan, dai na patentar. Bayarin na, ngarik mayo ng problema. Ang utang parte na kang buhay, mapakwarta o utang na buot man, dapat sa tuyang pagkatandaan na kita makanuod na inibalusan. Bayarin na, ngarik mayo ng problema. Uliton niya to, Bayarin na, ang arig mayo ng problema.